Кун пирки тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пӗрремӗш система е кӗскетсе каласан пӗрре пӗрлешӳ ирттерекен Пӗтӗм Раҫҫейри професси конкурсне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал хӑйсен пӗлӗвне пин ытла хастар тӗрӗслеме тӗллев лартнӑ. Пултарулӑх конкурсӗ чылайӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулса тухнӑ. Ҫапла бухгалтерсем, информаци технологийӗн специалисчӗсем, кадрсен пайӗн ӗҫченӗсем хӑйсен профессийӗ пирки ҫыру ӗҫӗ хайланӑ. Ҫав вӑхӑтрах пӗрре эс вырӑсла каласан 1С программӑн терминӗсене усӑ курнӑ. Алена Токарева Чӑваш Ене Коми Республикинчен ҫитнӗ. Унта вӑл вӑтам шкулта тӗп бухгалтерта тӑрӑшать. Сочинени ҫырма ачаранах кӑмӑллатӑп тет. Бухгалтери тата налук номинацире ӑна ҫитекенни пулман. 1С же дает не только Пӗрре эс программа бухгалтерсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Вӑл пулӑшнипе ҫӑмӑллӑнах отчетсем пама пулать. Ҫав вӑхӑтрах асӑннӑ программӑпа ҫӗршывӑн кирек хӑш кӗтесӗнчен те ӗҫлеме пулать. Кашни утӑма уҫӑмлатса пыракан информаци ресурсӗпе кунсерен пин-пин ҫын хӑйӗн ӗҫӗнче усӑ курать. Пӗрре эс программӑна чӑннипех те саккунсен тӗнчинче хӑйне май ҫӑлӑнӑҫ утравӗпе танлаштарма пулать. Професси конкурссем ирттерни вара пӗтӗм ҫӗршывӗпе тӑрӑшакан специалистсене пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллаштарать, ҫав вӑхӑтрах туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӑшать.